Һаумыһығыҙ, хөрмәтле телевидение хеҙмәткәрҙәре, һеҙгә ҙур үтенес менән хат яҙабыҙ тип башланып китә киләһе хат юлдары. Ошо көндәрҙә беҙҙең һөйөклө апайыбыҙ Нәғимә Батыр ҡыҙы Әхмәҙиева һәм Минзилә Батыр ҡыҙы Кашапова матур ғүмер байрамдарын, тыуған көндәрен билдәләне. Улар Бишбүләк районының Йәмле Дим буйында урынлашҡан Ҡанҡай ауылында Батыр һәм Ғәлиә Батраевтарҙың ишле ғаиләһендә донъяға ауаз һала. Ата-әсәйҙәренең алыштырғыһыҙ ярҙамсылары, үҙенең кесе 5 туғандарына хәстәрлекле апай, егәрле тырыш аҡыллы ҡыҙ булып буй еткерәләр. Үҙ аллы тормош ҡорып ебәрәләр. Икешәр ул үҫтереп, оло тормош юлына аяҡ баҫтырып, башлы күҙле итеп, әлеге көндә бәхетле өләсәй улар. Йән-ейәнсәрҙәрен тәрбиәләшәләр. Төрлө ҡул эштәренә маһир, аш-һыуға оҫта. Киң күңелле, ҡәҙерле апайҙарыбыҙҙы тыуған көндәре менән ҡотлап, уларға киләсәктә бәхеттең иң ҙурын, ғүмерҙең ҡояшҡа тиң оҙонон, сәләмәтлектең ҡоростай ныҡлыһын теләйбеҙ. Яҙмыш елдәренә бирешмәй, ейҙнәйҙәребеҙ менән бер-берегеҙгә терәк булып, йән-йәнсәрҙәрегеҙгә һәр саҡ өлгөлө өләсәй булып йәшәүегеҙҙе теләйбеҙ. Хөрмәтле Нәғимә Батыр ҡыҙы һәм Минзилә Батыр ҡыҙы. Иң изге теләктәрен һеҙгә туғанығыҙ Салауат, киленегеҙ Мәрзиә һәм уларҙың балалары еткерә. Һеҙҙең өсөн матур йыр бүләк тә бар. Рәхим итеп тыңлағыҙ.